kei pweni pohn mwoalen mwahu en erekiso kohn Pohnpei, wahu kis Nahnken ko, Likend ko, Nahnalek ko, Nahnkeniei ko. Wahu tohrohr ong sapwellimatail Kepina, Keriaun Kepina, Speaker en Legislature, Sounkopwung Lapalap, lapalap akan nan palien tiahk, mwomwohdiso, government, oh tohn Pohnpei unsek, patohwan luke kupwuren koaros ong nan sapwellimatail rongen rahnwet. Ngehi Serlin Nicholas me pahn patohwan kalelehki kupwur akan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Iet oaralapen sapwellimatail rohng kan. Keieu, sawas en palien immunization ong sapwellimatail seri en wehin Pohnpei. Keriau, palien conservation nan wehin Pohnpei pahn patohwan wia arail tungoal program en kapehse. Oh kesiluh, lapalap en palien UNICEF patohwan pwarek kampahn sukuhl en wehin Pohnpei. Rohng sang Kolonia, wehin Pohnpei. Kampahn roson mwahu en wehin Pohnpei, palien dok en silasil de immunization, patohwan tapiadahr arail tungoal program en sawas en dok en silasil oh patohwanda sawas en vitamin A oh winien mwahs ong seri kan me sang sounpar 2 lel sounpar 5. Program en sawas wet patohwan tapdahr ni January 22 oh pahn patohwan unsekla ni Pepweri 8 en pahr 2020, oh pahn lel wasahn kousoan kan koaros nan ehu wehi kan en Pohnpei. Met pwehn sewese apwalih sapwellimatail seri kan ong apwalipen arail tungoal roson mwahu. Keriau en sapwellimatail rongen rahnwet, pali kan me patoh pahn conservation me patoh nan wehin Pohnpei me iei Micronesian Conservation Trust, MCT, Rare Conservation Society en Pohnpei, CSP, Nature Conservancy, GNC, MERP, Green Society, Marcella Foundation, COWA, oh Youth for Change, me pil ehu kapehsehiong kupwuren wehi pokon wiepen doadoahk kan me re kin patohwan songosong ren pahkihda ong apwalipen pein limatail Pohnpei me idawehn oaralap me katihtihki ahi mour, ahi pwukoa, mwahu ngeder, laid poatopoat. Doadoahk en ahi mour, ahi pwukoa, mwahu ngeder, laid poatopoat iei doadoahk kan me ohpis pwukat songosong en ehukihong tohn wehin Pohnpei unsek, ahpw mehlel sousid akan, pwehn kalaudehla oh kadaiala apwalipen palieset oh laid koneinei. Iren kapehse wet pahn mihmi ni mwohmw ieu me waran nansapw akan pahn tang pohn nanleng en Pohnpei iangahki Sokehs Pah. Waran nansapw pwukat pahn wouwaki lel akan en ehuehu ohpis me patohwan iang patohng doadoahk wet. Pil ni ansowohte mehn doadoahk kan oh kapehsehiong aramas oaralap en doadoahk wet me sansal ong tohn Pohnpei unsek. Pil ni ansowohte pwihn wet pahn koski kirahpa pwehn wia nan ohpis pwukat arail tungoal kaping kalahngan oh perenen parakapw ong aramas koaros pwe ren kak uhdiahl doadoahk wet. Oaralap en doadoahk en koski kirahpa oh pidaki Pohnpei wet iei ahi mour, ahi pwukoa, mwahu ngeder, laid poatopoat, oh program wet pahn patohwan wiawi rahn Kaunop, Pepweri 1, pahr 2020. Oh kaimwiseklahn sapwellimatail rongen rahnwet pahn sang kampahn sukuhl en wehin Pohnpei. Palien rohng nan sapwellimatail radio en Pohnpei ni January 28 en pahr 2020 patohwan alehdi ehu rohng sang kampahn sukuhl en Pohnpei me pidada seiloak en lapalap en palien UNICEF ong wehin FSM oh wehi kan en nan North Pacific, iei UNICEF Regional Director ong palien East Asia oh Pacific, Miss Karen Alsop, oh emen weliepen UNICEF nan Pacific wet iei Mister Sheldon Yett. Seiloak en lapalap pwukat patohwan wiawiong wehin Pohnpei ni January 20 lel ni January 22, oh patohwan mweselsang wehin Pohnpei ong wehin Chuuk ni January 23, 2020. Nin duwen dahme sansal me palien UNICEF patohwan ehuong palien sukuhl ong wiepen doadoahk ehu iei WASH, omwiomw de widen poh, oh palien roson mwahu. Program en WASH in School e wia ehu mehn sawas oh apwalih sapwellimatail seri kan ong roson mwahu oh pahn patohwan wia mehn kaweid ong seri kan me arail tungoal sounpar patopato nan sukuhl wiepen doadoahk wet patohwan wiaudahr oh patohwan doadoahkehr nan sukuhl en Pohnpei nan pahr nekiero, iei 2019. Nan wiepen doadoahk wet sukuhl kei patohwan pilipildahr ong program wet iei sukuhl en Roi, sukuhl en Sokehs Powe, sukuhl en Awak, sukuhl en Saladak, oh sukuhl en Emine. Sukuhl riau me sohte iang patoh nan wiepen doadoahk wet ahpw sang ni ngoangen sukuhl pwukat, sukuhl pwukat pein pwarala oh peki sukuhl kan irail en patohwan iang patohng program wet, oh sukuhl kan iei sukuhl en Nett oh sukuhl en ECE en Wahnik. Oh palien ohpis en sukuhl en wehin Pohnpei pil patohwanlahr arail tungoal dipwisoun doadoahk ong palien omwiomw de widepoh, iei washing facility. Maing ko, iei metakan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Kalahngan en kupwuren koaros oh kaselehlie.